C'est mignon. Tu es perdu, petit ange. J'imagine que oui. Sinon, que ferais-tu si près de la frontière? N'est-il pas interdit pour les êtres éthérés de quitter les portes du paradis sans permission explicite? Les terres neutres sont strictement interdites pour des petits anges mignons comme toi. Surtout si proche du territoire de l'enfer. Tu es curieux, n'est-ce pas? Et assez courageux pour penser que tu pourrais croiser le chemin d'un démon et t'en sortir. Ou peut-être es-tu juste stupide, ange. Tu t'es peut-être dit que tu ne rencontrerais personne comme moi dans ta petite aventure. Ou que je serais prête à te laisser partir. Laisse-moi te prévenir. À partir d'ici, il y aura beaucoup plus de gens comme moi. Et aucun d'eux ne sera aussi honorable que moi. Si tu avais de la chance, je te laisserais tranquille et te dirais de garder tes distances à partir de maintenant. Mais si je faisais ça, comment apprendrais-tu? Il ne faudrait pas que tu penses que tous les démons sont cléments et que tu t'en sortiras toujours. Nous, les diables, ne sommes pas comme ça. Nous pouvons être assez rusés, cruels même. Et je préfère t'enseigner moi-même plutôt que de laisser un autre sale diablotin faire de toi ce qu'il veut. Après tout, c'est moi qui t'ai trouvé. Premier arrivé, premier servi. Oh, comme c'est adorable. As-tu peur, petit ange? Je te vois trembler. Lentement reculer. Tu n'iras nulle part. Pas tant que je n'aurai pas décidé quoi faire de toi. Tant de possibilités amusantes. C'est assez rare de rencontrer un ange dans cet endroit maudit. Même dans mes fantasmes les plus fous, je n'aurais pas imaginé qu'un ange viendrait simplement à moi. Et n'es-tu pas une jolie petite chose? Cette expression merveilleuse si divertissante. Je ne peux pas m'empêcher de vouloir te taquiner davantage. Tu es juste trop amusant, mon chou. Cet adorable soupçon de terreur dans tes yeux. La façon dont ton corps tremble. Tu essaies de faire le brave, n'est-ce pas, petit ange? De maintenir cette façade hautaine. Mais tu ne trompes personne, mon jouet. Tu es comme un livre ouvert pour moi. La façon dont tes ailes sont serrées contre ton corps. Tu as peur, petit ange, n'est-ce pas? Peur de ce que je pourrais bien te faire. Toutes ces horribles histoires que tu as dû entendre sur nous, les démons. Tes supérieurs veulent nous faire passer pour des sauvages. Des monstres même. Et pourtant, tu es quand même venu ici, cherchant à trouver l'un des miens, pour voir de tes propres yeux de quoi nous sommes capables. Ou peut-être que tu ne croyais pas ce qu'on t'a dit. Après tout, tu dois être assez habitué au bavardage céleste, à la morale trompeuse. Ils veulent te faire croire que tu es tellement saint. Tandis que les êtres démoniaques sont présentés comme des brutes, des barbares même. Juste pour que tu n'oses pas t'approcher. Mais tu l'as quand même fait.
ça doit être mon jour de chance aujourd'hui. Et dire que c'est moi qui t'ai trouvé. Tu es à moi maintenant, ange. Et je ne suis pas prête à partager. Ces imbéciles ne sauraient même pas quoi faire de toi, de toute façon. Moi, par contre, je sais comment te savourer. Qu'en dis-tu, Est-ce pour ça que tu es venu ici? Parce que tu as un faible pour les démons? Le danger. Comme il est rare de trouver un ange déjà corrompu. Tu t'ennuies de la vie au paradis? Envie de goûter à quelque chose de nouveau? Comme c'est adorable. Oh, ne détourne pas les yeux maintenant, petit ange. Regarde. Ou as-tu peur que la vue de mes yeux seuls plante la graine du péché en toi? Tu as peur d'être trop faible pour résister à mes charmes et simplement céder à tes désirs. Par les seigneurs des enfers, tu es juste trop mignon. Je me demande quel goût pourrait avoir ton âme. Même un ange corrompu. Surtout un ange corrompu. Tellement plus complexe qu'un simple humain. Pas aussi affreusement sucré qu'une âme sainte. Pas aussi amer qu'une âme damnée. Juste la combinaison parfaite de saveurs. Dis-moi, quel pourcentage de ta pureté a déjà été perdu, petit ange? Combien de fois as-tu fantasmé sur la rencontre avec un démon? Combien de fois as-tu désiré le danger, la lubricité? Cela te fait tourner la tête, mon petit ange. Ta pureté, comparée à moi. Vilain ange, cherchant le frisson d'être désiré par un démon. Aucun humain ne pourrait jamais avoir faim de toi, de la même manière qu'un diable. Le désir charnel est assez mal vu parmi vous, les anges, n'est-ce pas? Tu dois sûrement en avoir assez. Qu'on te dise quoi faire, comment te sentir. Laisse-moi te montrer ce que ça fait que d'être désiré, ange. Donne-toi à moi. Oh, nul besoin d'être timide. Tu es venu ici après tout, à la recherche de quelque chose. Quelque chose qu'aucun ange ni Dieu ne pourrait te donner. Laisse-moi être cette découverte pour toi, petit ange. Ça doit être si fade et ennuyeux au paradis. Je peux rendre les choses un peu plus intéressantes pour toi. Et si tu te sens vraiment courageux, nous pourrions voir combien de temps tu serais encore capable de rester au paradis. Alors que ta vertu s'effrite, alors que ton âme se décompose, lentement mais sûrement. Ton esprit, toujours accroché au souvenir de mes baisers ardents sur ta langue. Une passion enflammée, avec une chaleur que seul le feu de l'enfer peut invoquer. Alors que de plus en plus de cet éclat innocent quitte tes yeux et que tu commences à désirer davantage de moi à chaque respiration que tu prends.
Tu peux prétendre être encore un petit ange pur et parfait. Un dévoué serviteur des dieux. Alors qu'en réalité, le péché coule de ton âme comme du goudron ardent, teintant tout ce qu'il touche. Tes ailes commenceront lentement à perdre leur éclat lumineux, devenant de plus en plus sombres. Mais combien de temps leur faudra-t-il pour remarquer l'ange déchu parmi eux? Un petit démon corrompu en devenir, un esprit rempli des souvenirs obsédants du plaisir. Des idées d'hédonisme, le goût des idéologies diaboliques. Cela ne te semble-t-il pas terriblement appétissant? Pourquoi devrais-tu accepter? Eh bien, je peux te faire ressentir tant de choses que tu n'avais jamais imaginées. La décomposition de ton âme, aussi douce que du miel sur mes lèvres. Dégoulinant de ton corps, empoisonnant le sol sur lequel tu te tiens. Jusqu'à ce que ton être autrefois pur devienne un simple souvenir, perdu dans la luxure. Un murmure à ton oreille, noyé par les sons du désir. Une simple ombre vacillant dans le coin de ton œil. Alors que tu te livres à moi. Ta peau brûlante de désir. Tes lèvres suintant de ravissement sucré. Une joie absolue, mon jouet. Tu imagines de telles sensations? Cette simple pensée ne te fait-elle pas fléchir les genoux? Sens-tu ton cœur battre dans ta poitrine? L'anticipation grandissante, toujours croissante, jusqu'à ce qu'enfin tout ton esprit soit consumé par elle. Que d'imaginer les choses que je pourrais te faire. Juste à quel point tu pourrais te sentir bien à mes côtés. Si seulement tu abandonnais tout contrôle. Laisse-moi te guider, petit ange. Je sais exactement quoi faire de toi